Шупашкар урамӗсенчи тӗрлӗ тӗслӗ чечексем куҫа илӗртме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Хулана илем кӗртессипе «Зеленстрой» компани ӗҫлет. Клумбӑсемпе чечек лапамӗсем 18 000 тӑваткал метр йышӑнӗҫ. Гладков урамӗ хӗресленекен ҫул ҫинче кӑҫалхи ҫулталӑк паллине автан лартма палӑртнӑ. Яковлев проспектӗнчи ҫаврӑмра вӑйӑ карти скульптура пулӗ. Шупашкарти кӳлемӗше вара алӑпа ӑсталанӑ ӳсен-тӑранран калӑпланӑ кӑвакал кӳлеписем илемлетӗҫ. Ҫак хатӗрсенех мультфильмри Генӑпа Чебурашка тата юратакансен клеткине ӑсталӗҫ. Хальлӗхе вӗсене ӑҫта вырнаҫтарасси паллӑ мар-ха, ку ыйтӑва Шупашкарти тӗп архитекторпа пӗрле татса парӗҫ.